Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 11 tlawngkai ni hnih zan ahcun Taingen Saksuahlim khua ah ralhrang pawl an caam, Falam an pan pei maw? Ṭhilin ah jet fighter in bom a thlak lala. Kali ihsin Gangaw ah Mi-17 helicopter in ralkap an thlak sal. So khuapi ah Y-12 in bom 37 a thlak. Paletwa raltlan kem ah sungdok in mi pali an thi, mi 30 lenglo an na. 2026 kum Malaysia Chin Phunpi Ni ih CNF thantar an hman tum ruangah Chuhrin hnam pawl tel an tum lo phah ti thuthang pawl kan run than ding. Taingen Saksuahlim khua ah ralhrang pawl an caam, Falam an pan pei maw? Tidim khuapi Sirung suk ralhrang operation kawlam pawl cu November ni 9 ni ah khan Chin dothlengtu pawlkom pakhat a simi CDF CDM Siyin pawl in Taingen khuahnar ah bom in an rak puah ih ralhrang 20 ṭha thi in hriamhma ngah khal an tam zet nain an rallam sial bansan cuang loin Taingen ihsi Falam pannak zin Suahlim khua lam an pan deuhdeuh tiah thei a si. Tidim ih Sirung suk ralhrang ralkap pawl thawn November ni 9 ni ah khan kan kap aw nasa. Liṭhan kung an ti ṭheumi Thangmual ihsi khal in zan nazi 11 ah ralhrang rualkhat an ra thleng bet. Ṭum hnih rori bom in kan rak puah. Kan thutheih dan ahcun mi 20 tlun an thi tiah kan thei. Cutluk bom ih kan rak puah cing khal in Suahlim lamah an feh lan thotho tiah ralhmai ih ummi dothlengtu ralkap pakhat cun a rel. Ralhrang ralkap pawl hi Taingen ihsin Kalaymyo lam an suk kan zum zet nain Kalay lam suk ta lo cun Falam pannak Suahlim khua ah an so deuhdeuh. Falam lam an pan tum teh si ke maw ziang hen ha a rel ih ngaihnak ka thei lo tiah ralhmai thuthang hram pakhat cun a rel. November ni 8 ni ah khan Kennedy Tlang le Tidim khuapi karlak ah Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland cun rallam sial ralhrang ralkap pawl cu an rak kap ih hi ṭum an kah awknak ah PDF Zoland ralkap paralṭha Tang Kim Khan Mang le Tang Ai Chin cun ram le miphun hrangah an nunnak sunglawi zet an hlan. Kalaymyo Kumain lam ihsin Mualpi zin in Taingen lam hun pan so ralhrang rualkhat, Tidim ihsin Taingen lam pan suk ralhrang rualkhat le Wibula ihsin Falam lam pan ralhrang rualkhat tin tu hi Chin ram saklam kau ah ralhrang ralkap pawl in nasa tein ram an run nor ih tui an ralrel dan zoh rero ah Chin Brotherhood le an alliance pawl ih an lakmi Falam khuapi hi ralkap council ih hrilawknak khel in an kut hnuai ih ret thei an tum si in a lang. Ralkap council kut hnuai ih um laimi Hakha khuapi lam khalah ralhrang ralkap pawl le dothlengtu mipi ralkap pawl karlak ah a khat tawk in kah awknak tenau a rak suak phah ve fawn. Kalay thlanglam kau ihsin Gangaw tiang ralkap council pawl in an kut hnuai ret thei tum in an zuam rero ih Kalay ihsin Gangaw tiang an kut hnuai ih an ret thei ngaingai pang ahcun Chin ram thlanglam kau khal hun nor sauh an beisei a zum um. Ṭhilin ah jet fighter in bom a thlak lala. Tuizing kan thuthang ih kan rak phuanmi Ṭhilin peng nisuahnak lam kau jet fighter in .8 le rocket in ṭum li a zit ciamco kan tinak hmun thotho ah khan tuini November ni 11 simlam nazi 2 le minit 20 ah ralkap council jet fighter in bom a thlak sal. Tara-U Air Base ihsi hung zuangmi jet fighter pakhat cun pawn 300 ih rit bom voi hnih a thlak ih hleiah rocket pawl khal in a zit ciamco sal tiah thei a si. Mizan sun le tuisun ih Ṭhilin peng nisuahnak lam kau Pongṭawng tlang nitlaknak lam kap tluan ih ralkap council jet fighter ih bom, rocket le .8 pawl thawi a zit ciamconak ah hin mi tuahmawhmi a nei maw ti cu tu tiang ahcun theih a si hrih lo. Kalay khuapi ihsin Gangaw ah Mi-17 helicopter in ralkap a thlak sal lala. Tuini November ni 11 sun dir luan deuh nazi 12 le minit 30 hrawngah khan Gangaw khuapi ih Piwa ralkap pukpi hmun Amata Tongkhun ṭit ah ralkap council helicopter Mi-17 pakhat in ralkap thazaang a thlak tiah thei a si. Amata Tongkhun ṭit ih hiti ralkap thazaang a vung thlak thluh hnu hin a hung so sal ih Kalay lam a sauh phah ah ralthuam pawl a hun thiar kir ve thung. Kalaymyo ihsin Piwa ralkap pukpi hmun ah hin ralkap thazaang 20 hrawng a va thlak ih a tlun lamah pukpi mu, RPG mu le ralthuam dang pawl Kalaymyo lamah a hun thiar so sal tiah tualsung thuthang hram pakhat cun a rel. Cuih hleiah Piwa ralhrang ralkap pukpi hmun ihsi hin Hantawari khualam ah ralkap, palik, Pyusawṭhi pawl le ralthuam pawl khal a nawl rero tiah tualsung thuthang hram cun a rel fawn. Magui ramṭhen Gangaw peng, Yaw hmunram, Saw hmunram ti pawl ah tuihrawng hi tlunvan ral an hawi nasa ih Gangaw le Kali karlak ah ralhrang pawl hin ralkap thazaang le hriamhrei pawl a sukso ah an thiar kual rero. Kali peng, Gangaw peng, Chin ram ti pawl hi Monywa Namaka ihsi direct command hun pe an si ih, ralkap council hin an rak sunralnak, an cangsiatnak hmun pawl ah counter attack hun tuah sal an tum a bang. Saw khuapi ah Y-12 vanzam in bom 36 a thlak. Tuizing nazi 7 le minit 20 ah khan Magui ramṭhen Saw tlang tluan ih Seihphiu peng hmun pakhat ah Magui khuapi ralkap vanzam ṭum hmun ihsi hung pok Y-12 military transport aircraft pakhat in ṭum riat rori bom a thlak. A ṭum riat ih thlakmi bom zate kom hi bom 37 a kim tiah thei a si. Tuihrawng hi Magui, Yaw, Saw hmunram ti pawl ah hin ralhrang pawl in nasa tukin tlunvan ral an hmang ih, tuizing zingpit ah khan Seihphiu peng ih hmun pakhat cu ralhrang Y-12 vanzam in bom voi riat a ra thlak. A bawr a bawr ih a thlak a si tikah a bom thlak zate hi bom 37 hrawng sin kan thei. Tuahmawhmi a neih le neih lo cu kan hliahfiah thei hrih lo, tiah tualsung ih thuthang hramlaknak pakhat cun a rel. Paletwa raltlan kem ah sungdok hri a leng ih mi pali an thi zo, mi 30 leng an na. Paletwa peng sung ih raltlan kem ah tinak si loin, thlanglam Chin ram Paletwa peng ihsi ralzam, Mizoram State Lawngtlai District Kaki khua ih raltlan kem le Tuidang raltlan kem ah sungdok hri a leng nasa ih mi pali an thi zo, tiah thei a si. November zarh khatnak ihsi khan Paletwa peng sungmi raltlan pawl kan hung beunak Kaki khua ah sungdok hri a leng nasa ih kum 28 mi mipa pakhat, kum 24 mi nunau pakhat, kum 48 mi mipa pakhat le kum 60 mi nunau pakhat an zaten mi pali rori sungdok in an thi. Mithi pali sungih mi pahnih hi cu tualsungmi an si. Paletwa peng ih Chinmi pawl ral an tlannak Kaki khua ah hin sungdok nat hri kai mi 20 an um lai ih hrekkhat tla cu an besia nawn, tiah raltlan lakih an hotu pakhat cun a rel. Paletwa peng Chinmi pawl raltlan an beunak thotho Tuidang khua khalah sungdok hri a rak leng ve ih mi 17 hrawng an na, tiah thei a si. Tuidang khua ih sungdok hri kai pawl hi cu tu tiang ahcun nunnak liam cu an um buang hrih lo. Tuihrawng cu sungdok hri in in nuai nasa, tiah raltlan lakih an hotu pakhat cun a rel. Paletwa raltlan pawl ih an va beunak India Myanmar ramri ih Kaki khua le Tuidang khua hin Myanmar ram buai ruangih Paletwa peng sung ihsi ral hung tlan mi 700 hrawng an um ih nauhak fimzirnak, pumcawmnak le sivai lam tuamhlawmnak lam an tlasam in sawmdawltu an nei ṭha lo zet, tiah thei a si. 2026 kum Malaysia Chin Phunpi Ni ah CNF thantar an hman tum ruangah Chuhrin hnam pawl tel an tum ve lo. Hnakum 2026 February ni 20 ni ih a voi 78nak Chin Phunpi Ni ah hriamkai pawlkom pakhat a simi CNF ih thantar Chin miphun aiawh ih an tar ding ruangah Chu Ethnic Association Malaysia, CEAM, pawl cun Chin Phunpi Ni tel an tum lo thu mizan sun November ni 10 ni ah khan thusuahnak tuah rori in an run tarlang. Chuhrin hnam pawlkom CEAM cun Chin miphun zate ih kan lungrual khawmnak hmuitin in Malaysia ih Chin Phunpi Ni an tuahmi ah kumtin an rak tel ṭheu. Chin Phunpi Ni timi cu Chin miphun zate ih kan pupa ro ṭawm awkmi, kan nunphung, Chin miphun zate tluktlan awknak le zalennak a parsuahnak ni sunglawi zet a si, tiah an rel. Asinain tubaite kum hnih khat ihsin Malaysia ram ih Chin Phunpi Ni kan hmannak ah ramkhel pawlkom pakhat men ih thantar cu Chin Phunpi thantar thawi tartlang a si leuhleuh. Hihi tidan phung vekah a feh tum thlang ih hmaikum Chin Phunpi Ni khalah hman an tum sal ruangah tufang ramkhel thuhla ih kan ṭhenṭhek awknak pawl thukpi ih vun ruat nguaingo in hmaikum Chin Phunpi Ni ahcun CEAM pawlkom hmin cun zungpom in kan tel lo ding tiah harsa ṭunṭo in thutluknak kan tuah a si, tiah an rel. Hi kan thutluknak hi pawlkom pakhatkhat dodal le huatnak lam si loin lungrualnak le pumkhat awknak kan dinpit zia kan langternak a si sawn. Chin Phunpi Ni hin ramkhel, biaknak, pawlkom tivek hruangri pawl lan thluh in lungrual zet ih san tampi kan rak fehpit le kan rak hman zomi thantar pakhat lawng hi Chin miphun zate ih zatlang hminsinnak pakhat a si tiah hnget zetin kan pom. Kan Chin mipi zate hrangih a poimawh zetmi tuvek caan ah hin kan thil tuahmi hi a ṭekdarhmi pawl finkhawm lam ding a si ih ṭhenṭhek awknak luarter zawng ih thil ti ding kan si lo, tiah an thusuah ahcun an tarlang tel. Chuhrin hnam pawlkom CEAM hin tuiṭum Chin Phunpi Ni an tel lonak san hi a remdai ih a lungrualmi hmailam hmathlir pakhat hrang a zuamtlang reromi Chin mipi vangtlang hruaitu pawl le khua le ram hrang zalennak ih ral a do rerotu pawl kan dinpitnak ṭanhmun khuathlir pakhat a si, tiah an rel. Pakhat le pakhat hmuh thiam awk lonak hrial thei dingin le zatlang ih lungrual rualremnak le thulai dinnak ti pawl kan kaihhnget theinak ding hrangah thantar phunphun rawi cawk aw rere mi service ih va tel lo hram dingah Mindat le Chu mipi pawl khal an sawm cih fawn. Cuih hleiah CEAM cun Malaysia ram sungih Chin zatlang mipi karlakah rualremnak, zahumnak le pakhat le pakhat zahthiam awk tonnak somso vivo dingih an tiamkam awk thu, Chin miphun ih sinak manmual hrampi pholang ding zawng lawngin Chin Phunpi Ni hi kan sunloih vivo ding a si, tiah an rel fawn. Tuizan tualsung thuthang cu hi zat in kan duhtawk hrih mai ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl nan zatein zan hman nuam cio uh law.